Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray musiɓɓe julɓe, hiɗen fuɗɗitoo ka darsu men ɗo, o darsu mo wowɗen waɗude e 22h30. Haray meɗen yaafo ko men retardi seeɗa kon. Haray hiɗen anndi ɗen mari fottugol ɗo fii janngugol nde deftere nde mi woni e hollude ɗo, wi'eteende inne wondema Adda'u Waddawa Libnul Qayyim rahimahullah. Haray si tawi woni kadi ko woni e filmaade kon, haray laaɓa, haray hiɗon waawi en anndinde ka inne wondema ka commentaire, fii en waawu nafitorde ɗi waqutuuji ɗi jogiɗen ɗo, ɗi wonɗen ka suudu ɗo. Haray musiɓɓe julɓe, en jannguno haa hanki yewtuɗen fii nde deftere ɗo, ko honno nde heɓori e ko honno woni ko goɗɗo ari lanndi fii anndugol wondema himo wondi e nawnaare, ko honno o ittirta nden nawnaare e hoore makko. Ceernoojo on windi nde deftere fii jaabagol mo. En jannguno haa e ko honno deftere nden heɓori e ko ceernoojo hombo windi nde. Inchallah, hannde darsu men on, en innuno o sifanike en lekki aranikin. Lekki aranikin ko honɗum? Ko wondema neɗɗo on ko anndaa kon himo haani lanndaade. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Ala ay, haray ko honɗum wondema ko woni majjere, lekki majjere ko honɗum? Ko lanndagol aswa." Haray toɓɓere ɗimmere nden hannde, ko ɗum woni darsu men on ka deftere ɗo. Haray wonande jogiiɓe deftere nden ɓen, hiɓe waawi ndaarde e page 79, 79. Haray ko ɗon woni ko janngeten Alqur'an Shifa'un. Ceernoojo hannde fuɗɗori honɗum? Yeetagol en wondema lekki aranikin ko honɗum? Ko Alqur'aanaare nden. Haray si goɗɗo no jogii nawnaare, maa mo jogii satteende, maa mo jogii kala sonja mo o jogii, lekki mun kin ko honɗum? Ko Alqur'aanaare nden. Ndaaren Ibnul Qayyim, ɓaawo o innude wondema lekki aranikin ko lanndagol, lekki ɗimmi kin o inni wondema ko honɗum? O inni wondema haray ko lanndagol. Ɓay o gayni fii lanndagol ngol, o sifi lekki ɗimmi kin ko janngugol Alqur'aanaare nden. Mi jannga ka deftere, ara min ka ordinateur ga woni ko mi jogii nde. Ndaaren nafoore ko woni e nde deftere ɗo, sabu ko sinciran ɗen ɗi darsuuji tati ɗo, ko fii en waawu nafitorde ɗi waqutuuji ɗo hara ɗen ka suudu. Mi jannga ko windi kon ka deftere. فصل: القرآن شفاء. وقد أخبر سبحانه عن القرآن أنه شفاء، فقال الله تعالى: ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أأعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. وقال: وينزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Suratul Isra e Suratul Fussilat. Ceernoojo on, ɓay woni oya lanndike mo fii lekki kin, o inni wondema honɗum? Lekki kin ko honɗum? Ko janngugol Alqur'aanaare nden. Sabu Alqur'aana ko lekki. Alqur'aanaare nden ko lekki wonande nawnaaje ɓernde, e nawnaaje sonja, e nawnaaje masiibooji fewndiiɗi. Kala satteende nde jogiɗaa, si a tiindike fii Alqur'aana tun, fii janngugol Alqur'aana, e taksagol Alqur'aana, e janngugol Alqur'aana, satteende nden iway, inchallah, sabu ko Allahu subhanahu wa ta'ala daali. Ndaaren ceernoojo on, ɓay o yeetike mo fii lekki kin, o inni wondema Alqur'aanaare nden kadi ko lekki. Ɓaawo o innude mo lanndagol ngol ko lekki arani kin, o inni kadi Alqur'aanaare nden kadi ko lekki. Kono ko honɗum, honno faamirte wondema Alqur'aana ko lekki? Faamugol Alqur'aana ko lekki tindinaa wondema anngal yawgol ñawndoyoo ka labtaanji. Si goɗɗo nawnii, ko yo yaw o ñawndoyoo. Sabu ko wi'eten Alqur'aana ko lekki, ko ɓuri hasude kon Alqur'aana ko ñawndata ko on nun. Alqur'aana ko ñawndata ko ruuhu maa on. Ruuhu maa on, bi maana goɗɗo hara himo jogii nawnaare haasidankaaku, maa himo mari nawnaare ngañaniindi, maa himo mari nawnaare wujjugol, maa ɗum himo mari nawnaare warugol, maa himo mari nawnaare innen wondema waɗugol zina, maa e ɗin pankareeji ɗi tawata hara sariya on tigiri no yewti fii muuɗum. Haray Alqur'aanaare nden no waawi wonande oo ɗoo lekki. Amma non wondema marɗo nawnaare ɓandu, hara ko ɓandu makko ndun nawni, bi maana gite no muusa mo, Ñiiƴe no muusa mo, noppi no muusa mo, reedu no muusa mo, e ko nandi e sifa ɗen ɗon tere. Ko inneten Alqur'aana kadi no ñawnda ɓalli ɗin, no ñawnda ɓalli ɗin. Alqur'aana no ñawnda ruuhu on woo, no ñawnda kadi honɗun ɓalli ɗin woo. Wano no hiirten ɗoo ni ɗoo jooni ka deftere ka wonɗen e janngude ɗoo. Hara hiɗen tori wonɓe ɓen e siibude ɓen, si tawi woni hara image on laaɓa, hiɓe waawi en signalude. E en inni wondema Alqur'aanaare nden, nde ñawnday ruuhu on tigi on, wonki on tigi on, nde ñawnday kadi ɓanndu on tigi ndun. Kono non, musiɓɓe julɓe, ɗun ɗoo no metti faamu seeɗa. Haray kadi naayen jaɓu hodeede. Ko ɗun woni jaɓugol hodeede? Mo kala ara inna en no waawi en janngande Yaasin 41 fii no haajuuji maa ɗin huntoro, maa mo jippinaniima Suuratul Waaqi'a haray o haajuuji maa ɗin huntoto, maa ko nande ɗin ɗon piiji. Ko honɗun inneten Alqur'aana ñawnday? Ko yeru kadi ko tabiti kon ka nder deftere e ka sunna Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Alqur'aana o fop ittandema bi rabbi nas haa Baqara, maa haa Suuratul Faatiha, ɗun ɗon fow ñawnday. Sa janngii ñawndete. Kono non wonde ellaaji no heɓoo janngaa ronkaa hiide batte. Wonde haray ko an jogii ella, wonde ko saa'i ka ñawndiɗaa ɗon jogii ella, wonde ko ñawnduɗo ma on jogii ella. Sabu ko honno goɗɗo waawirta ñawndude goɗɗo hara kanko tigi ko himo mari on ɗon ella? Piide misal, goɗɗo hara o rewataa Alla, o ɓattotaako ka diina janngetee. Haaju makko alaa e diina, o inna kanko himo waawma wallude ñawndirgol ma Alqur'aana, ɗun ɗon haray o faalama hodude, o faalama janfaade. O yi'i ɗoo, Ceernoojo on addi aayeeje ɗiɗi, ɗen aayeeje ɗiɗi ɗon fow hikka nder Alqur'aana aayeeje ɗen woni. Oya aaya koye Suuratul Fussilat, oya aaya koye Suuratul Isra. Fii yeetagol en wondema ɗee ɗoo aayeeje ɗiɗi kala ka nder Alqur'aana ɗe woni, ɗe ɗiɗi kala kadi hiɗe tindinani en wondema Alqur'aana ko lekki. Alqur'aana ko lekki. Haray no hiɗen mari hadiisaaji buy tindinanɗi en aayeeje goo wondema ɗe ñawnday, wano sifa si on tigi no waalaade. Sa janngi inne wondema Suuratul Baqara ka fuɗɗorde, e Ayatal Kursiyu, e Suuratul Baqara ka lannitoro muɗum, a dewtoyii ɗon Suuratul Falaqi, e Suuratul Naasi, e Suuratul Ikhlaas, a wuttitike, a muccitike, haray ɗun ɗon hadiis on inni hay fuy waɗataama e nder on jemma ɗon. Haray hiɗen mari aayeeje bus, tawayɗe tabitii wondema Nulaaɗo yamiri en e janngude fii danditoragol, fii innen wondema bonɓe ɓen e ko nandi e muɗum. Moccugol ko ko tabiti ka sariya. Moccugol ko ko tabiti ka sariya. Kono non ko yo moccire kadi no sariya on yamiriri non. Haray non hande hiɗen mari yimɓe buy moccayɓe, tawata hara na sariya on no yamiri non ɓe moccirta. Ɓe ukkondira e jinna, woɓɓe ɓe inna wondema ɓe moƴƴina talki, ɗin ɗon piiji fow haray Alqur'aana newna, sunna Nulaaɗo on newna. Jaka mi anndi haray ko wi'eten kon moccitagol, moccitagol, hara kono sariya on wi'iri non no dagii. Kono moccitagol maa moccugol yimɓe tawayɓe hara wondema naa no sariya on yamiriri non, ɗun ɗon haanaa. Wano innen honɗun, piide misal, goɗɗo yaa moccugol, maa inna moccete, tawata hara ka sonnaajo janano, tawata hara ka kanko e sonnaajo jana on tun weddodata fii mocceede. Ɗin ɗon piiji fow haray sariya on newna. Haray non hiɗen anndintina jamaa on nde Alqur'aanaare nde yi'eten, haray piiji ɗin fow no ton. Wano no hiirten ni, mi jannga aaya arano mo Ceernoojo on addi on, ka Alla daali ɗon: "ولو جعلناه قرآنا أعجميا." Alla daali, si men waɗuno nde Alqur'aanaare ɗoo e haala janana, ko ɗun innetee ajami ka haala Arabu. Ko kala haala wowleteeka tawa hara wonaa Arabu, ko kan ɗon Arabu ɓe innata ajami. Ajami bi maana, si men waɗuno nde Alqur'aanaare e haala goo, hara wonaa e haala Arabu, لقالوا, heeferɓe ɓen wi'ayno wuurudunooɓe e Nulaaɗo ɓen, لولا فصلت آياته, si tawino wonii nde Alqur'aanaare ɓanginano, nde fensitano, sabu nde jippike e haala ka men nanata. Si Alqur'aana on jippino e haala goo, hara wonaa e haala Aarabu kan, Aarabuuɓe ɓe Nulaaɗo wuurudunoo ɓen, ko honɗun ɓe innaynoo Nulaaɗo? Ko haɗi Alla jippina Alqur'aanaare nden e haala ka men nanata fii yo men jokku nde? Ko ɗun waɗi Allah subhanahu wa ta'ala jippini nde e haala Aarabu, fii sabu on leere ɗon, on saa'i ɗon ko wonanoo e yeeteede nde ko wowlaynooɓe Aarabu ɓen. لولا فصلت آياته أأعجمي وعربي, ene ko Alqur'aanaare nden jippoto e hoore. Alqur'aanaare nden jippoto e hoore haala janana. Wa arabiyyun, Nulaaɗo jippo e haala Arabu, menen haqqille amen waawataa faamude ɗum ɗon. Sabu hamza on ɗoo ko hamzatu honɗum? Al inkar wa tawbih. Sabu haray ko honɗum heeferɓe ɓen ɗoo faalaa yeetaade Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam? Ɓe inni kamɓe wondema haɗi Alqur'aana, si tawi woni Alla inni ɓe, si tawi woni Alqur'aanaare nden nde jippino, hara ko e haala go'o, hara naa e haala Aarabu non, hanno Aarabu ɓen ko honɗum innaynoo ɓen wuurudunooɓe e Nulaaɗo, ko honno Alla jippinirta Alqur'aanaare nden e haala go'o, tawata mo Nulaaɗo e mayre on, mo Alqur'aana on jippii e muuɗum on ɗon kañum ko Aarabuujo? Hanno ko ɗum Aarabu ɓen haalaynoo. Kono Allah subhanahu wa ta'ala, o jippini Nulaaɗo, o waɗi ɓe Aarabuɓe, o jippini kadi Alqur'aanaare nden, o windi nde e Aarabu, fii on jamaanu ɗon, Alqur'aana on jippinoo ɓen e muuɗum yimɓe Makka ɓen, fii yo ɓe faamondir. Sabu si Alqur'aana on jippino e haala go'o, Nulaaɗo tawi ko ɓe Aarabuɓe, yimɓe ɓen innayno, kamɓe ɓe faamaali. Ko honno Alla jippinirta Alqur'aanaare nden e haala janana, adda Aarabuujo mo waawataa kan haala janana ɗon, on non ara inna ko eɓe jokku nden deftere. Jaka mi anndi, kono haray hinaa ɗon woni shaahidu men on. Alla daali, "Qul", yeeto ɓe Nulaaɗo, "huwa", nde Alqur'aanaare wonani, "lilladina amanu", ɓen gomɗinɓe. Jaka mi anndi Alqur'aana ko hombo ñawndata? Alqur'aana ko ñawndata ko ɓe Alla sifii ɗoo ɓen. Homɓe? Lilladina amanu, ko ɓen gomɗinɓe. Ɓen gomɗinɓe Alqur'aana ñawndata. Goɗɗo si tawi woni o gomɗinaa. Goɗɗo so tawi woni o gomɗinaa, Alqur'aana waawataa mo ñawndude. Alqur'aana waawataa mo ñawndude. E ni non gomɗinal ngal ko honɗum ennete gomɗinal? Ko yaa hoolo Alla, hooloɗaa Nulaaɗo, hooloɗaa darngal, hooloɗaa siraate, hooloɗaa Alla yoɓoyay mo kala ko huuwi, hooloɗaa aljanna, hooloɗaa yiite. Si waɗi ɗon piiji ɗi tawata hara no hatonjini e janngugol defte tawhiid ɗen fii humpitagol ɗin ɗon fof. Alla daali, "Qul huwa lilladina amanu", yeeto ɓe an Nulaaɗo, nde Alqur'aanaare ko wonani ko ɓen gomɗinɓe, hudan ko nde peewal maa ko nde fewnaynde. Hudan ɗoo, ɗe waawi firude ko nde fewnaynde, ɗe waawi kadi firude hudan ko nde peewal. Sa ini hudan ko nde peewal, ɗon ko masdar. Sa ini hudan ko bi maana haadin, bi maana haray ko ismul fa'il. Hudan ko nde fewnaynde, maa ɗum ko nde peewal, wa shifaa'un ko nde lekki. Ko ɗoo faalaɗen janngude. Alla daali, "Qul huwa lilladina amanu hudan wa shifaa." Alla inni wondema Qur'aana ko lekki. Wallahi, Alqur'aana ko lekki. Kono a anndi wo si tawi woni a testi hoore ma. Masalan, sa waɗi ɗoo programme e nder lebbi 6, inna ñande wo ñande, mi janngay Qur'aan, mi taksoto Qur'aan, mi gollitira Qur'aan. E nder lebbi 6, a taway système de vie ma on, noone no wuurirɗaa non, changé. Ko ɗum hiyaten, wano ɓe portooɓe ɓe wonɗen ka mun gaa, si ɓe Alla arsikii ɓe, ɓe silmii, e nder hitaande duuɓi 2, a taway o huɓindike piiji buy ka diina. Fii honɗum? Kanko himo anndi ko lislaamu weli kon, himo anndi ko Alqur'aana ñawndata kon. Kono heɓaaɗo e nder lislaam, piiji buy no woodi o waawataa faamude. Mi piyana on misal fii yon faamu. Heɓaaɗo e lislaam no waywa, piide misal, no waywa ɓiɓɓe ruwaaɓe ɓen. Ɓiɓɓe lamɓe ɓen, sa inni ɓen teewu no weli, ɓe anndataa kan haala ɗon ko signifie. Sa inni ɗoo ɓiɗɗo ruwa on, piide misal ɗoo, ma ɓiɓɓe lamɓe ɓen, ma ɓiɓɓe minisirɓe ɓen, a inni ɓen teewu no weli. Buy e maɓɓe anndaa teewu no weli, ma dakamme teewu, parce que ko e nder mum ɓe heɓa. Ɓe heɓa, ɓe tawi hiɓe maandi tuma defa wo teewu no woodi, tuma defa wo teewu no woodi. Ko mbo anndi teewu no weli? Ko ñaamoowo, ko tampuɗo anndi teewu no weli. Tampuɗo. Awa, sa heɓaama ka nder diina, piiji buy ka nder diina ton, piiji buy ka nder diina, haray a anndaa valeur majji. A anndaa ko ɗi foti kon. A anndaa ko ɗi weli kon. Ko heɓaaɗo nokku goo, o metto kon piiji haaɗuɗi ɗin ton, o metto keeferankaaku haaɗungu ngun, O metto angal l'islam, tata no haaɗi tak. Woni a ɗon non seeɗa, o silma, o naata, o metto ndin njuuri wi'eteendi l'islam. Ko ɗum hi'eten, haray on tigi no mari valeur, on tigi jogitoto haa satta. Ndaaren si en wattani e yila, naatuɓe ka l'islam ɓen, hiɓe mari iman, hiɓe mari doole, hiɓe mari wakkilaare, ɓuri heɓa ɓen ka l'islam si wanaa ɓe Allah yurma. Ko ɗum woni ɗum ɗon, oɗa kañum hari ko innen wonde makko piiji haaɗuɗi o wuuri, ko ɗaɗi googo o wuuri. Ngurndan makko fof hari ko ɗaɗi googo. Kala ko heɓi mo, ko innugol ko fii honɗum min ko nii mi wa'i, ko fii honɗum min mi heɓaali golle, ko fii honɗum min mi heɓaali jawdi golle ɗan min heɓi. Ko e ɗin sonjaaji o wuuri. Jooni non, si wonii haa o silmi, o wonti julɗo, hannde kadi o nana ka nder diina ton, wondema kala ko heɓi mo ko Allah muuyi. Arsike makko on ko e junngo Allah woni. Kala ko Allah muuyani mo, goɗɗo waawataa mo sakkaade. Kala ko Allah muuyanaali mo, goɗɗo waawataa mo jonnude. O heɓa sifa ɗin principe ji, ɗen tugaale. Taway ɗe ɗen tugaale ɗon, ɗe moƴƴinay ngurndan goɗɗo, ɗe fowtinay ɓernde goɗɗo, ɗe deeƴinay haqqille goɗɗo. Haray ko ɗin piiji ɗon tawata Alqur'aana on yewti en fii muuɗum, inni qul, yeeto ɓe an Nulaaɗo, huwa, nde Alqur'aanaare wonani, lilladina, wonande ɓen, aamanu, gomɗinɓe, hudan, ko nde peewal, maa ko nde fewnaynde, wa shifaa'un, ko nde lekki kadi. Ko nde lekki bonɓe, ko nde lekki inne wondema ɓanndu, ko nde lekki kadi ittugol dammi e ñaw wonungu ka nder ɓernde ma. Ñaw naafiqankaaku, ñaw inne wondema nani nani, bi maana waddindirgol, ñaw gufindiro, gufugol, ñaw wonugol jaloux, ɗen nawnaaje ɗe tawata hara no sonjay goɗɗo fow, Alqur'aana on aray hoɓɓita ɗin piiji ɗon fow e maaɗa, wona aaden simple jo, aaden modeste jo, bi maana aaden newiiɗo, wawɗo wuurideede. Seede muuɗum, si on wattani e yili Alqur'aana, si ɗa janngude Alqur'aana, ndaare hay ɓe haut cadre ɓe, janngayɓe Alqur'aana, wuurida e Alqur'aana, ko ɓe heɓi woo poste ji, ko ɓe heɓi woo poste ji, a taway ko ɓe modeste. A taway honɗum ko ɓe modeste, ko yimɓe newiiɓe, yimɓe yankiniiɓe. Tuma faalaɗaa woo, a hi'ay ɓe. Ɗuma ko wiyetee kon protocole alaa hakkunde maɓɓe e jamaa on, e huuwondirgol e jamaa on. Kono si a wattanii e yili, goɗɗo so heɓii gannde adunayankeeje ɗen, maa ganndal woo ganndal, tawi kanko e Alqur'aana on connexion alaa hakkunde maɓɓe, o janngataa nde, o miijitotaako fii mayre, o wondaa e mayre ka ɓernde, o wondaa e mayre ka haqqil, o wondaa e mayre ka kuuɗe, o wondaa e mayre ka janngugol, a taway on ɗon ka hiiɗaa mo woo mo huli, hay si mo mari jawdi. Ka hiiɗaa mo woo mo sonji ka ɓernde. Ka hiiɗaa mo woo haray himo wondi e sunuuji. Hay si tawi woni kala ndaaruɗo mo, o sikkay ko fii jawdi makko ndin. Kala tawata hara e nder yimɓe ɓen hi'ay wondema ka yaasi ko hettiiɗo, kono ka nder ɓernde haray ko o pauvre, ko o waasuɗo. Fii honɗum? Sabu ruuhu makko on kadi no hattonjini ñaametee, ñaametee non ruuhu on, ɗum ɗon ko diina kan. Allah daali kadi e Suratul Isra, wa qaala, Allah daali, "Wa nunazzilu minal Qur'aani," meɗen jippina ka nder Alqur'aanaare, "ma huwa," ko woni, "shifaa," lekki, "wa rahmatun," e hinde wondi kadi e yurmeende, kono ko wonande homɓe? "Lil mu'minin," ko wonande gomɗinɓe ɓen. Jaka mi anndi nde Alqur'aanaare kadi, ɗum ɗo ko Suratul Isra'i numéro 82. Allah daali, "Men jippini Alqur'aanaare nden ko nde lekki." Allah daalataa ko nde lekki, yahen tawen ton wonaa nde lekki. Ko ɗum waɗi mo janngata Qur'aana no mari nawnaaje buy, suudu ka Alqur'aana janngetaake, ellaaje buy haray no nder ton. Musiɓɓe julɓe, wattanen e yili. Suudu ndu Alqur'aana janngetaake, fii diina woletaake. Ko sonko tun, sonko yaltataa nder ton. Sonko yaltataa on nder ton. Hay si pottal waɗii nder ton, kono pottal ngal duumotaako. Wonde a wonday e goɗɗo, surtout non ka couple ji, sonkon miijoɗaa, jooɗoyɗaa, analysa ko kon ko addi on sonku ɗon, mérita yo sonke. Piiji goo no sonke ka cuuɗi, gorko on e debbo mo kala si yehi analyse, ko waddi ɓe haa ɓe sonki, ɓe ndaaray ɓe tawa mérita sonko. Kono wonde si tawi woni suudu, Wano Nulaaɗo maakiri non ka hadiisaaje. Nulaaɗo maaki, haray ta on accu cuuɗi mon ɗin ɗi wa'a wa berɗe, wa cimetière. Ko honɗun non woni accugol suudu mun waɗa wa cimetière? Ko suudu ndu Alqur'aana innen wondema janngetaake. Ko honɗun non Nulaaɗo fiyani misal inni wondema suudu ndu Alqur'aana janngetaake no wa'i wa berɗe? Sa yi'i ka berɗe ɓen surraaɓe ɗon fow, goɗɗo immoto ɗon nafe. Hay gooto nafataa ma. Sa yehi ka berɗe, ko imma tawa ton bulle maa ko nandi e muɗum, maa bolle maa ko nandi e muɗum, maa wano si ko leyɗe Portugal tawa on no deƴƴi lew, hay ɓen waaliiɓe ɗon fow, ɓen surraaɓe ɗon fow, hay gooto waawataa immaade nafe. Ko non woniri kadi suudu ndu Alqur'aana janngetaake, nafa naatataa ton. Nafa naatataa nder ton. Musiɓɓe julɓe, ƴetten nde Alqur'aanaare, janngen nde, huutoren nde, ñawndoren nde. Nde ñawnday inne wondema ɓernde. Nde ñawnday sonjaa. Nde ñawnday lorraaji. Nde moƴƴinay kadi aqiida goɗɗo, finde on tigi. Tawata sa wondi e mayre kadi, kayre sa wondi e mayre, naa ka aduna ɗoo tun wondata e mayre. Musiɓɓe julɓe, Alqur'aana on, Ceernoojo on inni Alqur'aana on, lekki ɗimmi kin ko Alqur'aanaare nden. Yeetee lan e nder livre ji winndaaɗi ɗin fow, woni ko livre chimie, woni ko livre biologie, woni innen ko, innen ɗuma, wondema ko littérature, gannde fewndiiɗe ɗen fow hannde, woni ko maths, gannde fewndiiɗe ɗen fow. Yeetee lan ko deftere honde janngataa haa maayaa, deftere nden yaha tefanoyee yawmal qiyaama, si wonaa Alqur'aana. Ko Alqur'aana pet. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, janngee Alqur'aana. Alqur'aanaare nden, nde waɗoyay intervention, nde yahay yawmal qiyaama, nde intervenay ka Allahu subhanahu wa ta'ala fii yo naatu aljanna. Yeetee lan ko deftere honde winndaade, hay ɗee defte wonaaɗe e winndeede, livre ji wonaaɗe e winndeede, ɓe jonnee prix Nobel. Annal lan fow mooɓondira, ɓe teddina on tigi. Ɓe inna ɓe jonniima prix Nobel. Ɗin livre ji ɗon e ɗen defte ɗon, ɗe waawoytaama tefande ka Allah. Ko waawete tefande ka Allah subhanahu wa ta'ala, wondema ko Alqur'aanaare nden, sabu ko daalol makko ngol non. Jooni non, ko fii honɗun wikkantoɗen nden Qur'aanaare? Ko fii honɗun accitanten nden Qur'aanaare? Ko fii honɗun hatta wallinen nde takko men? Ko fii honɗun hatta gollitiren sariyaaji mayre on yer ko wawɗen kon? Haray Alqur'aana ko deftere nde tawata hinde serti e defte ɗen fop. Ko deftere yeetotoonde en fii ko feƴƴunoo. Ko deftere yeetotoonde en fii ko fewndii. Ko deftere yeetotoonde en fii ko aroyta e innen wondema ko aroyta. Ko deftere yeetotoonde en kadi fii qissaaji feƴƴunooɗi fow. Alqur'aanaare nden, si tawii sa janngii nde, a taway aayeeje goo ko fii maths woni e yewtude. Aayeeje goo ko fii biologie. Aayeeje goo ko fii astrologie. Aayeeje goo ko fii innen wondema agronomie. Gannde fewndiiɗe hannde ɗen fow, goɗɗi ko médecine. Gannde fewndiiɗe hannde ɗen fow. E gannde goo no woodi ɗe inventaaka taw. Alqur'aana on sa janngii nde, hinde weƴƴiti fow nder ton. Alqur'aana on no sifanii en fii qissaaji, taariika no wuuriranoo fow. Ko wi'eten kon janngugol fii civilisation ji feƴƴunooɗi duuɓi duuɓi, a janngay Alqur'aanaare nden, nde résumane civilisation ji ɗin fow. Hannde Alqur'aana on ko sifotoo kon fii muɗum, a ƴettay Alqur'aana ɗoo janngaa nde. Janngaa nde haa ngasa. Sa yehi ka lekkolji, a taway ko faculté ji buy. Alqur'aana on wowlay fii civilisation romain, civilisation grecque, civilisation ji nen pharaon. Ɗum ɓen ɗon fof Alqur'aana on no yewti fii maɓɓe. A janngay ɗon, faamaa honno ɓe wuurirnoo, faamaa ko fii honɗum ɓe halkiraa, faamaa piiji ɗin fow. Haray musiɓɓe julɓe, valorisen, teddinen nde deftere, en alaa wa nde'e. Kala wikkiiɗo nde, o niisoyay yawmal qiyaama. Ko ɗum waɗi Ceernoojo on, ɓaawo o inni oya lekki arani kin ko lanndagol, lekki ɗimmi kin ko honɗum? Ko tammbagol nde deftere Qur'aanaare, waɗa nde ka ɓernde muuɗum, hiɗa nde. Ko ɗum waɗi neene Aisha radiyallahu anha, sonnaaɓe Nulaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, ɓe lanndano, ɓe lanndi sonnaajo on. Ɓe maaki, ene jikku Nulaaɗo on ko honno wa'unoo? Neene Aisha résumi, raɓɓinɗini, sabu si goɗɗo ari inni piide misal mo wonduɗaa, jikku kaari ko honno wa'i, ko lanndal sattungal. Parce que hiɗa waawi inno ko okkoowo, ko waɗoowo ni e ni, ko waɗoowo ni e ni. Kono neene Aisha ko yimɓe kadi faamunooɓe. Yimɓe ɓe Allah subhanahu wa ta'ala okkunoo ganndal. Ko sonnaaɓe, kono ko ɓe innen wondema kokkannooɓe ganndal. Ɓay wonii ɓe lanndike neene Aisha, ene ko honɗum wonnoo jikku Nulaaɗo on? Neene Aisha résumi, raɓɓinɗini ɗum ɗon fof e nder konngol gootol. Ɗum ɗon ko holli ko wondema hari neene Aisha kadi ko jooma ganndal. Haray ko faalaɗen ɓanginde ɗoo, sonnaaɓe ɓen kadi no mari ko wi'etee honɗum, priorité, no mari innen place maɓɓe on ka diina. Ndaare neene Aisha ɗoo ko honɗum maaki wondema Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko honɗum wonnoo jikku maɓɓe on. Neene Aisha maaki, "Kana khuluquhul Qur'an." Neene Aisha maaki, hari jikku Nulaaɗo on ko Alqur'aanaare nden. Alqur'aanaare nden. Siki ko Alqur'aana on yewti kon fop, hari Nulaaɗo ko ɗum sifori. Ko nde haɗi kon hiɓe haɗitii. Ko nde yamiri kon hiɓe waɗude. Ko nde inni kon no harmi, hiɓe harmini. Ko nde inni kon wondema ɗum tigiri no haanaa weltaneede, ɓe weltora. Ko Alla hiɗi kon, ɓe hiɗi. Ko Alla añi kon, ɓe añi. Piiji ɗin fow no détermina ka nder Alqur'aanaare. Alqur'aanaare nden nde jipporaa fii mayɓe, musiɓɓe julɓe. Alqur'aanaare nden nde jipporaa fii ko yen janngande mayɓe. Haray ganndo goo wi'i, ƴettugol Alqur'aana janngana mayɓe ɓen kañum hara alaa gollitiro, wo no wa'i wa si accident waɗi, yo Alla dandu, yimɓe maaya. Wano ka autoroute ji ni, accident waɗa. Yimɓe maaya. Addoyaa non code de route on, livre, maa seedewal code de route on, ara wattana ɗin fureeji ɗon. Inna ɗin ɓen waalinooɓe ɗon, ɗa haanunoo respectude vitesse ma on, ɗa haanunoo respectude o panneau ɗo, ɗa haanunoo respectude o panneau ɗo. Ene, kon ko jannganta ɓen mayɓe ka accident ɗon, fii code de route, nafay ɓe, nafataa ɓe. Ko non woniri kadi Qur'aanaare nden. Sa janngaali nde, a wondaali e mayre ka kuuɗe ma'a, ka konnguli ma'a, wuuridaa e mayre, ñande mayɗaa ko yimɓe hawta janngane Qur'aana, nafete, nafataa ma, ko code de route ɓe wonma e janngande. Haray musiɓɓe julɓe no yirten ni o code de route, hiɓe mari zone 30, hiɓe mari 100, ka dogata 120, ɗum ɗo, ɗo gaarete, ɗo gaaretaake, ɗum ɗo waɗete, ɗum ɗo waɗetaake, ko Alqur'aanaare nden kadi ko constitution. Haray sa naati nder ton, panooje goo hino ton, ɗum ɗo naya, hinaya ɓatto, wa tilka hududullah fala taqrabuha. Ɗo ko panooje fii wata yawtu, ko ɗum ɗo waɗata, ko ni waɗirta, ko ɗum ɗo mi hiɗi, ko ɗum ɗo woni mi hiɗa. Ko ɗum woni fii Alqur'aanaare nden, ko ɗum waɗi Ceerno Jon addi ɗo aayeeje ɗiɗi, holluɗe en wondema Alqur'aana ko ñawndortee ɗum. Ñawnday ɓanndu, ñawnday kañum kadi wonki. Haray Allah daali, wa qala, wa yunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Yahi non ka sharhu, Ceerno Jon inni, wa min huna li bayanil jinsi la lit tabi'id. Haray ko ɗum o faala en yeetaade ɗo. Ɗo ka gandal nahwu, ka gandal grammaire arabe. Eɗen anndi min no mari maanaaji buy. Man, mais min, afwan, min hino ara li tabi'idi, no ara lil bayani, no ara kañum kadi zaida, wa hakada. O inni min on ko faandaa ɗo, wa min, min on huna e ngol e ka aya ka Allah daali ɗo, o ɗo aya, wa yunazzilu minal qur'ani, ko fii mina on ɗo o faalaa en yeetaade. O inni min wowlaa ɗon ka minal qur'ani ɗo, li bayanil jinsi, ko fii ɓangingol noone on, laa li tabi'idi, wonaa fii yogingingol. Bi maana na innugol ko yoga. Na yen faamu wa nunazzilu, meɗen jippina minal qur'ani, inna yoga e nder alqur'anaare nden. Hinaa non firirte. Ko ɗum Ceerno Jon faalan inno. Haray min mo hiiɗen ɗo on wonaa min firuɗo yoga. Ko firuɗo alqur'anaare nden fof, seke, eke alqur'anaare nden fof ko nde ñawnday nde. Bi maana tabbat yada, ñawnday. Kafiruna, ñawnday. Bi rabbin nasi, ñawnday. Qur'anaare nden, ittande ma Fatiha haa Bakara, nde fof ko nde ñawnday nde. Na en innu wondema ko Ayatal Kursi tun a ñawndata, ma innen ko Suratul Bakara tun ñawndata, ma ko Suratul Yasin tun ñawndata, ko heddii ko ñawndata. Ko ɗum Ceerno Jon faalaa innude en faamu ɗo, min wowlaaɗo ɗo on, na min fireteeɗo yoga on. Ko min innuɗo wondema ko nde fop, ko fii ɓangingol aayeeje ɗen fop ko ɗe ñawndayɗe. Wa min huna li bayanil jinsi la li tabi'id. Min on ɗo ko fii ɓangingol noone on, wonaa fii maana makko ko innugol ko yoga. Fa innal qur'ana kullahu shifa. Haray Qur'aanaare nden, nde fop ko nde lekki. Haray musiɓɓe julɓe, wallahi, Nawnaaje ɗe jogiɗen ɗen, sa suuɗitike, on tigi ufike, o ufodii e Qur'aanaare nden, o hi'ay piiji makko buy sottay. Nde ɗen jannga nde deftere ɗoo, haa gaynoyen, haray enen en faamii piiji buy. كما قال في الآية المتقدمة, wano no o sifori non e aaya feƴƴuɗo on. Aaya hombo? Ka Alla daali ɗon, "وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين." فهو شفاء للقلوب, Alqur'aanaare nden ko nde lekki wonande ɓerɗe ɗen. Ɓernde an hara ka yiɗaa o, ɓernde an no jiiɓi. Ɓernde an no sofi tun. Ɓernde an ka yiɗaa lan wo lan hiɓɓi. Hilan mirñi. Hilan innen a wondema hilan ñirɓini. Ɗin ɗon piiji fof Alqur'aana on ñawnday. Jooni non, musiɓɓe julɓe, ko ko wonɗen e janngude ɗoo, ko ɓe janngata ɗum ɗoo, ko jannguɓe psychologie ɓen. Ko ganndal wi'eteengal psychologie ngal. Ko ɓen hannde, hannde sa yii ka laptaan ɗoo, a inni, "Min hara ɓernde an ka yiɗaa lan wo lan hiɓɓi, ka yiɗaa lan lan hiɓɓi." A docteur ma ko ɗum inata. Yahu ka jannguɓe psychologie ɓen, ɓen ɓe yeeto ma ko honno gerdirta han kon ko hiɓɓotoɗaa ɗum an. Enen non e julɓe ɓen wonde a hatonjinaa on ɗum e jannguɗo ganndal psychologie. Alqur'aanaare nde no takko ma ɗon, nde ñawndete. Sa tiindike janngugol Alqur'aana, ɗen nawnaaje wonɗe ɓernde fof tata ɗa hiɓɓi, ɗa mirñi, ɗa ñirɓini, hiɗa moni, ka yiɗaa o hiɗa hiɓɓi. Alqur'aanaare nde ñawndete ɓoore, ɗin piiji ɗon fof, ɗin jikkuuji ɗon fof e maaɗa. Sabu ko nde ñawndaynde, Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗum sifi fii mayre. Ceernoojo on kadi ɓe maaki, "فهو شفاء للقلوب", Alqur'aanaare nden ko nde lekki wonande ɓerɗe ɗen, "من داء الجهل." Hino jeyaa e ko Alqur'aana attoto atakude e neɗɗo, ko ɓoorugol e makko ko wi'etee majjere. Ko ɗum waɗi o inni ɗoo, "شفاء للقلوب", ko nde lekki wonande ɓerɗe ɗen, "من داء الجهل", e nawnaare wi'eteende majjere, ignoranceyaagal. Hara on tigi no wondi e majjere. Sabu sa janngi Alqur'aana, nde ɗuytay vitesse ma on. Nde ɗuytay vitesse ma on. Nde sondo kala Alqur'aana si hiɗa janngude nde, nde innay, "أفلا تعقلون؟ أفلا يتدبرون؟" Nde innay, "Gollitir haqqil, miijito, أفلا يتفكرون, miijite." Nde hollete ko honto rewata fii ya gollir haqqille ma ɗen. Nde wattete neɗɗo, nde ɓoora e ma kala ko wi'etee honɗum majjere. Kono non ko sa janngiri nde kadi no nde haana janngireede non. Haray hiɗen mari noone no janngirten Alqur'aana, hay sa janngiri non duuɓi 100 nde changetaa ma. Fii honɗum, masalan, mi ara ɗoo mina ko naamu naamu mi woni e janngude. Ɗum ɗon changetaa ma. Jannde nde faalaɗen ɗoo nden ko janngugol taksoo ɗaɓɓita. Masalan, si Alqur'aana jooni sifanike ma fii kammuuli ɗin, "إن في خلق السماوات والأرض." Alqur'aana on nde no sifano ma fii ɗii planète ji. No sifani ma fii ɗee leyɗe, no sifano ma fii ɗee maaje, no sifano ma fii ɗee pelle, no sifano ma fii nduu henndu, no sifano ma fii ɗii leɗɗe, ɗee leɗɗe, no sifano ma fii ɗii puɗi, no sifano ma haa Alqur'aana on tigiri inni, wondema, "وفي أنفسكم أفلا تبصرون", no sifano ma fii neɗɗo tigiri e organe ji mun ɗin, e ko Allah subhanahu wa ta'ala tagir ma non, tawata hara noone no o tagir ma non, tawata hannde ko goɗɗo woni woo, ko goɗɗo janngi. Ñannde woo ñannde ɓe découvrirde piiji e bani Aadama ko tawata hara ɓe anndaano, ɓe découvrirde ka planète piiji tawayɗi hara ɓe anndaano few. Ɗum ɗum fuu Alqur'aana on sifoto. Sifoto fii astrologie, sifoto fii biologie, sifoto fii chimie, sifoto fii maths, sifoto kala gannde hannde fewndiiɗo. Sifoto hay ko gannda wi'eteengal ilmul mi'mar, ko wi'eten kon innen fii darnoodi, sifoto fii piiji ɗin fop Alqur'aanaare nden. Ko ɗum waɗi Ceernoojo on inni wonde ɓooray majjere e maaɗa. والشك, nde ɓooray kadi on ɗum sikke. والريب, nde ɓooray kadi ko wi'etee sikke, sikkitagol. Masalan, piiji buy hino woodi e ɗee gannde fewndiiɗe hannde. Sa janngi Alqur'aana, a taway honɗum, si ɓe inni ɗoo, ɗum ɗoo découvrama, a yahay tun ɗaɓɓita aaya on, tawa aaya on no ɓaƴƴini. Aayeeje ɗin fof no ɓaƴƴini. Ko ɗum Alqur'aana acci, ko ɗum Allahu subhanahu wa ta'ala inni nde, "تفصيلا لكل شيء، تبيانا لكل شيء." Alqur'aana no ɓangini piiji ɗin fof, no ɓaƴƴini piiji ɗin fof. Ko ɗum waɗi Ceernoojo on inni, nawnaare ko nde attotoo ɓoorude e maa kon ko majjere, hikka ɗon kadi nde itta sikke e maa. "فلم ينزل الله سبحانه من السماء شفاء قط أعم ولا أنفع ولا أعظم ولا أشجع في إزالة الداء من القرآن. Ceerno Joom ɓe maaki, rahimahullah, yo Allah yurme ɓe, Ibnul Qayyim, ɓe maaki, Allahu subhanahu, فلم ينزل الله, Allahu on jippinaali, subhanahu, on mo senayee woni e muuɗum, من السماء, ka kammu, شفاء, lekki, قط, haa hannde maa few, قط few, أعم, ko ɓuri moftude, ولا أنفع, wonaa ko ɓuri nafude, ولا أعظم, wonaa ko ɓuri mawnude, ولا أشجع, wonaa ko ɓuri jogaade doole, في إزالة الداء, e ittugol nawnaare, من القرآن, ko ɓuri Alqur'aanaare nden. Ko ɗum ngol bindol ɗo Ceerno Joom faalaa en yeetaade. Ko wondema Alqur'aanaare nden, Alla jippinaali deftere, Alla jippinaali huunde jippiiɗe ɗen iwri ka kammu fow, huunde moftunde, maa huunde nafaynde, maa huunde mawnunde, maa huunde marnde doole e fii ñawndugol ɓuri Alqur'aana. Nde Alqur'aanaare nde yeten. On yi'i ɗo fii ka jogindirgol darsuuji men ɗin. Gorko arnooɗo lanndii wondema no mari nambara on. Ceernoojo on inni d'abord ko a ɗuɗɗin lanndagol ko anndaa kon. O inni kadi duumoɗaa janngugol Alqur'aana e gollitirgol Alqur'aana. Ko nden toɓɓere ɗimmere ɗoo wonɗe ni. Duumagol janngugol Alqur'aana e gollitirgol Alqur'aana e hiɗugol Alqur'aana e hiɗugol yimɓe Qur'aana. E hiɗugol honɗun? Yimɓe Qur'aana. Haray Ceernoojo on non inni, Alla jippinaali huunde iwrunde ka kammu few, tawata huunde nden no mofti, hinde jogii nafa, hinde mawni, hinde mari doole, ɓuri e ittugol nawnaare e neɗɗo ɓuri Alqur'aana. Jooni non ko Ceernoojo on o ñaawi ɗoo ñaawoore. Ceernoojo on inni wondema alaa ko Alla jippini ka hoore leydi ɗoo waawunde ittude nawnaare ɓuri Qur'aan. Jooni non ko en faamu nde yewtere Ceernoojo on ɗoo. E ini nde ɗen yewta fii nawnaaje ko en faamu piiji ɗiɗi. Ɗen mari nawnaare ɓanndu, ɗen mari nawnaare ruuhu, bi maana nawnaare âme, nawnaare wonkii maa kin. Wonkii kin, إن النفس لأمارة بالسوء. Wonkii no yiɗi mbeleeɗe, wonkii no yiɗi faale, wonkii no yiɗi ko foti, wonkii no yiɗi anngal golle, wonkii no yiɗi fowtere, wonkii no yiɗi ɗuma. Jooni non piiji goo no woodi hara ɗi moƴƴanaama, hay si tawi woni wonkii kin no yiɗi. Kono non si tawi woni a nawni, fii tawi faamu ɗoo faamu bonngu. Goɗɗo no waawi inno, si mi nawnii jooni, haray mi alaa yahude ka laptaan hannde kadi. Ɓay to woni Alqur'aanaare nden innaama ko kayre ñawndata, haray innen wondema mi yahataa mi ñawndoroo lekkeele ɗe mi innen wondema sincaɗ ɗen. Ko inneten ɗon kadi haray an a faamii faamu bonngu. Sabu ka nder Alqur'aanaare, Allahu subhanahu wa ta'ala inni jippinii lekki Alqur'aanaare nden ko nde lekki. Jooni non, lekki ko Alqur'aana on ñawndata, ko ñawnda e ɓalli ɗi woo, innen wondema ñawnday kañum kadi, innen wondema tuundi ko nanngata wonki on tigi kin. Jooni non, no jeyaa e ka diina meɗen, sa nawni kadi yaa yaw, Allah daali, "فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون." Yahee lannduɗon annduɓe fii nden huunde ɗon si on anndaa. Hannde kadi innen le, goɗɗo so nawni, yawgol ñawndoyoo ka laptaan, ɗun ɗon kadi ko ɗun ɗon diina kan noddi. Jooni non ko inneten ko honɗun on tigi no waawi ñawndoraade kadi Qur'aana, kono ko yo ñawndor kadi lekkeele wooduɗe ɗen. Lekkeele wooduɗe ɗen. Alqur'aana on, en sifoto jooni wano Seydina Umar, wano Seydina Amr ibnul As, wano Seydina Khalid ibnul Walid, wano Seydina innen ɓee sahaabaaɓe ɗoo fow, hari ko yimɓe anndiraaɓe dartagol, jattugol, piyugol, warugol. Kono ɓay woni Alqur'aanaare nden laɓɓinii ɓe. Ɓe tiindike Alqur'aanaare nden, Alqur'aanaare nden laɓɓini ɓe, ɓe wonti yimɓe hulayɓe Alla, ɓe wonti yimɓe yankiniiɓe, ɓe wonti yimɓe nafuɓe communautéji mun ɗin. Ceernoojo on inni, وقد ثبت في الصحيحين من حديث أبي سعيد قال. Haray Ceernoojo on addan nden ɗoo hadis ka goɗɗo ñawndori Alqur'aana, e inni Alqur'aana ñawnday nawnaare suuɗiinde nden e nawnaare feeñunde nden, bi maana nawnaare wonki e nawnaare ɓanndu. O addani en hadis huunde waɗunde e jamaanu Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Jantoɗen qissa on ko honno feƴƴiri. وقد ثبت في الصحيحين من حديث أبي سعيد. Tabitii ka Sahih Bukhari e Muslim, yewtere o sahaabaajo inneteeɗo ɗo Abi Saidin al-Khudri, ɓee ɗo ɓe maaki, qaala, ɓe maaki, انطلق نفر من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في سفرة سافروها. Ɓe maaki wondema Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam fokkiti fedde, ko innetee nafar ko fedde. Fedde goo fokkutuno. Tawi nden fedde ko wondiɓɓe Nulaaɗo ɓen sallallahu alayhi wa sallam. Sike ñande goo Nulaaɗo imminno woɓɓe mission e fedde, groupe, fokkiti yaadu. Ko ɗum woni intalaqa, fokkiti, nafarun, fedde, min ashaabi nabiyyi, jeyaaɓe e wondiɓɓe Nulaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, fi safratin, e yaadu. Safaruha, ndu ɓe wonni e yahude. Hatta nazalu, ɓe seppi ɗon haa ɓe jippoyi, ala hayyin, e nokkuure, e quartier, min ahya'il arab, e nokkuure, e saare, e nder ca'e Aarabu ɓen. Fastadafuhum, ɓe ɗaɓɓiri ɓe koɗu. Faamen qissa on no woni e yaarude. Wondiɓɓe Nulaaɗo goo e sahaabaaɓe goo fokkutuno yaadu. Ɓe yehi haa ɓe hewti e saare. Ɓe hewti e nden saare tawi jemmini. Ɓe inni yo ɓe rewu e nden saare ɗon, ɓe waala ɗon haa weeta. Ɓe ari ɓe konkani yimɓe saare nden. Ko ɗum woni fastadafuhum, yani ɓe ɗaɓɓiri ɓe koɗu. Yani talaba minhum, innen wandema ad-diyafa. Fa abaw, yimɓe saare nden sali, mo ɓe ari ɓe konkani wo, meɗen faala ka men waala ɗo haa weeta. Yimɓe ɓen sali wernugol ɓe. Fa abaw, ɓe sali, an yudayyifuhum, koɗugol ɓe. Ɓe sali wernugol ɓe. E nder ko ɓe sali kon, ɓe konki, ronki, ɓe konki, ronki, ɓe konki, ronki. Ɓe deesidi hande kadi ɓe waala e ga yaasi. Sabu ɓe baali honɗum ka ɓe waala. Ndaare no qissa on feƴƴiri. Faludiga sayyidu dhalika alhayy. Yaare acci ko woni wo ari fiɗi lanɗo nden saare nde ɓeya jippi e mun ɗon ɗaɓɓi ko werna ɗum, yimɓe saare nden jaɓaali ɓe wernude. Yaare fiɗi hooreejo maɓɓe on. Bi maana, yaare fiɗi on, chef de l'État maɓɓe on. Hooreejo maɓɓe on. Dhalika alhayy, nden saare non. Fasa'aw lahu bi kulli shay, ɓeya ɗaɓɓi lekki, ɓe yehi cenɗe ɗen fop, ɗaɓɓugol lekki, la yanfa'uhu shay, lekki ki ɓe addi wo tawa nafataa mo. Ɓe addoyi nebban huja, marsali. Yaare nden ɗuma fiɗi mo, hiɗen anndi si yaare fiɗi, surtout kadi fiɗi lanɗo, hiɗen anndi mbatula on yahay, innen wondema cenɗe ɗen fof ɗaɓɓugol, innen wondema ko ñawnda ɓe. Ka ɓe yehi wo ɓe ɗaɓɓi lekki, ɓe addi nafaali ɓe. Ka ɓe yehi wo ɓe ɗaɓɓi haala lekki, ronki ɓe nafude. Fa qala ba'duhum, yoga e hikkiiɓe e lanɗo ɓe mbatula on, woɓɓe e maɓɓe addi idée, addi haqqille, ɓe inni, "Law ataytum ha'ula'i raht alladhina nazalu." Ene, yarli, haray si, est-ce que en addoyta ɓe nde fedde arnoonde ɗa, konkani en, ɗaɓɓiri en werneede, ronkuɗen ɓe wernude. Ene en addoyta ɓen kadi, koɗinen ɓe ka men ɗo, ndaaren kamɓe kadi si ɓe alaa lekki ko waawata wallitaade o lanɗo men ɗo, fii yo ndi muuseendi muusundi mo ɗo yo ɓuttu. Ko ɗum woni law ataytum, si en adduno ha'ula'i rahat, nden fedde, ma nden fedde, alladhina nazalu, ɓe arnooɓe jippii ka men ɗo, ɗaɓɓiri en yen koɗuɓe ronkuɗen ɓe wernude. La'allahu, no gasa, no gasa, si en yahanii ɓen, an yakuna inda ba'dihim shay'un. No gasa woɓɓe e maɓɓe haray no mari lekki ko waaweten wallitorde fii ñawndugol lanɗo men on. Ɓeya kañum kadi sattinaali, lanɗo on inni, jooni yahee, innen wondema nodditon ɓe, ndaaren si tawii woni ɓe waaway ñawndude lanɗo men on. Fa atawhum, ɓe yehi ɓe tawi ɓeya, ɓe inni, ko menen salino on wernude, jooni aree men heɓi place ka wonon. Fa atawhum. Fa qaalu, ɓeya hewti tun ka wernaa ɗon, wernuɓe ɓen inni on ɗum. Fa qaalu, ɓe wi'i, يا أيها الرهط, ko onon yo mofte, ko onon yo konu, ko onon yo fedde. إن سيدنا, pellet no lanɗo amen on, لدغ, o fiɗaama, yaare fiɗii mo. Yaare fiɗii mo. وسعينا له بكل شيء. Men yehi, men ɗaɓɓi piiji ɗin fow e lekkeele ɗen, kala ki men addi, لا ينفعه شيء. Hay fus alaa mo nafude. Lekkeele ɗen fow men gerdi ronku. Ɓe inni non, فهل عند أحد منكم من شيء؟ Ene goɗɗo e mon onon ɓee ɓe men koɗi ɗoo, haray no mari kañum kadi lekki ko men wallitora, lanɗo amen on maayi muuseendi. فقال بعضهم, yoga e wernaaɓe ɓen inni, ɓen sahaabaaɓe Nulaaɗo wonnooɓe hoore laawol ngol. Yoga e maɓɓe inni, goɗɗo e maɓɓe inni hakkunde ton, "والله إني لأرقي." O inni, "Wallahi, pellet, min miɗo waawi moccude." E nder ɓen non. Ndaaren ɗoo Alqur'aanaare nden kon ɗo nde ñawndirta. Ɗum ɗoo ko histoire, ko qissa waɗuɗo e tan Nulaaɗo. Haray kadi qissa on ko goonga. Ko hombo fillii mo? Ko Imaamu Muslim e Imaamul Bukhaari. Oya inni wondema, "Wallahi, min miɗo waawi moccude. Min miɗo waawi a mocco. والله إني لأرقي. Wallahi, min miɗo waawi moccude. ولكن, kono," ndaaren ɗoo, o waɗi condition. O inni, "Wallahi, ولكن, والله لقد استضفناكم فلم تضيفونا." O inni, "Kono, wallahi, men ɗaɓɓirii on yo wernu men, saliɗon men wernude, haray on waɗii ella. Men anndii wondema ko faalaɗon men wernirde jooni ko fii lekki lanɗo mon on, sabu men ɗaɓɓirii on honɗun? Yo on wernu men, on wernaali men. Ko ɓay woni yaare nden fiɗii lanɗo mon on, jooni hiɗon faalaa wernugol men fii si men jogii lekki, men walla lanɗo mon on." Oya inni, "Min miɗo waawi moccude, kono non haray men ɗaɓɓirii on weerugol, on jaɓaali men wernude. ولكن, kono wallahi, لقد استضفناكم, men ɗaɓɓirii on weerugol, فلم تضيفونا, on jaɓaali men wernude." Ndaaren, on tuma mo ɓeydi on non. O inni, "فما أنا براق, min mi wonaali moccoowo, حتى تجعلوا لي جعلا, haa waɗanon lan njoddi." On yi'i, oya inni, "Min mi jaɓii onon on wernii lan, kono naanen hari on jaɓaali men wernude. Jooni non ɓay mene, min miɗo mari lekki, hande kadi si mi waɗanay lanɗo mon on, on waɗanay lan njoddi, enen en halday ko combien jonnoton lan mi ñawnda mo. Fii sabilillahi alaa ton. Fii sabilillahi alaa ton. Fii ko wernuɗen men kadi, ça n'a rien à voir. Hande kadi on yoɓay lan woni mi moccana on." E ndaaren qissa on kon no feƴƴiri. Kono innen, si tawi woni lanɗo no muusa, kala sartiiji waɗaali, hiɗen anndi conditionji ɗin feƴƴay. Hande kadi, فصالحوهم, ɓe yewtidi e maɓɓe ko jelu ɓe ittata. Sike wernuɓe ɓen yewtidi e wernaaɓe ɓen, si ɓe moccii lanɗo on muuseendi ndin iwii e hoore lanɗo maɓɓe on, ko jelu ɓe ittata. Ko ɗum woni, فصالحوهم, ɓe négociidi e maɓɓe. على قطيع من الغنم, e dolle. Innen a wondema honɗun? E mojobe dammi. Ɓe yaltini innen a wondema kula. Eɗen anndi kula be'i ɗin. Ɓe yewtidi, piidi misal, oya inni, min si mi ñawnday lanɗo mon on, onon on jollay lan kula ɗiɗi be'i, kula tati be'i, kula nayi be'i. En tout cas, ko honɗun ɓe halduduno e be'i ɗuuɗuɗi, e dammi, dammi ɗuuɗuɗi, dammi ɗuuɗuɗi. فانطلق, on tuma lanɗo on inni on ɗun. O wakkilike. Lanɗo on inni, mi wakkilike, yo ɓe moccu iwa, mi jonnay ɓe dammi. Bus. Ɓe haldi. فانطلق, on tuma oya fuɗɗii, يتفل عليه, himo wutta e ka oya, ka inne wondema ka yaare nden fiɗi ɗon oya, o fuɗɗii wuttugol, wutta tutta, e inne wondema wutta, mocca. Ko honɗun oya wonno e ñawndirde? Ndaaren ɗoo ko oya wonno e ñawndirde. Hay lanɗo on hari no hunjii ɗun. ويقرأ, o fuɗɗii wuttugol, o jannga, الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. O wutta. O fuɗɗitoo Faatiha, o wutta. O fuɗɗitoo Faatiha, o wutta. O wutti ɗon haa honɗun? Oya inni, lanɗo on inni, "فكأنما نشط من عقال." Lanɗo on inni, "A wi'ay ma ko ɓuttanimmi kon, a wi'ay ma ko ɓoggol mi firta." Oya mocci, no oya woni moccirde, no muusendi, no ɓuttirde, no ɓuttirde, no ɓuttirde, haa lanɗo on immi ɓoositi, inni, "A wi'ay ma hari himo haɓɓi, goɗɗo ara firta ɓoggi ɗi o haɓɓiri ɗin, ɓutti ɗon." Ko honɗun o ɲawndori ɗoo? Ko Suratul Fatiha. Suratul Fatiha. Sura, simoore nde yawitotoɗen nden. Kanko, o sahaabaajo Nulaaɗo ɗoo, ko ɗun ɗoo o mocciri honɗun? O mocciri ko wi'eten kon lanɗo on. Ɓutti. Lanɗo on tigiri inni wondema honɗun? O inni wondema a wi'ay ma hari lan haɓɓi, a wi'ay ma goɗɗo softimmi, goɗɗo firtimmi e ɓoggi ɗi mi haɓɓinoo ɗin. Tan hakke maa ko tawata ɓutti dok. فانطلق يمشي. On tuma o fokkiti yawgol. Wama, lanɗo on fokkiti yawgol. O fonti tawi ɓutti dok, o fokkiti a yawgol. وما به قلبة. Tawi o alaa honɗun waylitagol. Naanen hari himo jogii waylitagol. Woy, ɗoo no muusammi. Woy, no muusi. Woy, no muusi kono honɗun? O fokkiti, o hawti hannde kadi tawi o alaa e waylitaade. Hay e nokku o alaa e ɗuma ottude, o alaa e waɗde fof. Muuseendi ndin ɓutti dok. Ko ɗun woni, وما به قلبة, waylitagol alaa e makko, muuseendi alaa e makko. Ɓutti dok. Kono ko lanɗo moƴƴo nun kadi. Ko lanɗo hunnaynooɗo aadi. Seede ko hunnaynooɗo aadi, فأوفوهم, ɓe hunnani ɓe, جعلهم, njoddi maɓɓe ndin. Lanɗo on inni, ƴettee dammi ɗin jonnon ɓe. Ƴettee dammi ɗin jonnon moccuɗo on. الذي صالحوهم عليه, ɗin dammi ɗi ɓe fottudunoo, ɗi ɓe négociidunoo e muuɗum. O inni e wondema men halduno, innen wondema be'i buy, haray ƴettee jonnon ɓe. Jooni non, hiɗen anndi ɓee sahaabaaɓe ɗoo, hinaa ɓe fow mocci, ko gooto mocci. Ko gooto mocci. Jooni non, ko moccuɗo on jeyi dammi ɗi lanɗo on okki ɗin, ɗi ɓe haldi njoddi ko ɓe yoɓaa kon. Ko gooto jeyi, parce que ko kanko golli. Ɓe aru, ɓe lanndii ɓe, ɓe fow, kanko inni himo waawi moccude, o yehi o janngi Suratul Fatiha, haa ɓutti, lanɗo on inni, eyno ɗoo ko haldunoɗen fottuɗen kon, njoddi mon ndin. Oya kañum kadi ƴetti dammi ɗin, inni heɓi ko wi'etee a dammi. No o inniri ko kanko jeyi, فقال بعضهم, ɓe o wondunoo ɓen wi'i, ɓe o wondunoo ɓen ka safaari, sike hedditi ɓen, اقتسموا, haray sennden. Sike sennden dammi ɗin. Parce que hay si ko an tun mocci, kono ko en fow wernaa. Ndaare si goɗɗum yalti, ko honno comportement ji ɗin changirta. Ɓe inni on, اقتسموا. Sende. Sende. فقال الذي رقي, moccuɗo on o wi'i, لا نفعل, en sendataa, en waɗataa. En waɗataa fiyo no, min ko mi mocci. Est-ce on faami? Kono oo ɗoo kadi naa fii ko jawdi ndin o hittini fii mun. Oo sahaabaajo ɗon. Ndaaren o inni en sendataa, o salaaki sendugol ngol, kono o kondisoni sendugol ngol, o sartini. O inni, لا نفعل, en sendataa, en waɗataa sendugol ngol, حتى نأتي النبي صلى الله عليه وسلم, haa hewtoyen ka Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Si Nulaaɗo inni yen sendu, en sendi. Si Nulaaɗo inni non, ko min jeyi, ko min jeyi. Ko ɗum Allah daali, "وإن تنازعتم في شيء فرده إلى الله وإلى الرسول." Si tawi on pooɗondirii e huunde, ruttee nde ka Allah e ka Nulaaɗo, ka Nulaaɗo fewndo ɓe wuurunoo. Si fewndo ka ɓe wuuraali ɗoo, si en pooɗondirii e huunde, ko en hewtu ka deftere e ka sunna Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe ari non ka Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ko honno histoire on feƴƴiri? Continue. "فنذكر له الذي كان." Ɓay ɓe hewtii ka Nulaaɗo, ɓe sifanii Nulaaɗo sallallahu, "فنذكر له الذي كان." Ɓe inni wondema en sendataa hewtoyen ka Nulaaɗo. "فنذكر له", sifanoɗen Nulaaɗo, jantanoɗen ɓe, sifanoɗen "الذي كان", ko feƴƴoyi kon ka laawol. Si ɓe inni en sendu, en sendi. Si ɓe inni non hinaa en sendu, haray enen en sendataa. Oya moccuɗo on kañum kondisoni ɗum ɗon, sartini ɗum ɗon. "فننظر", ndaaren, "ماذا يأمرنا", Nulaaɗo ko honɗum yamirta en. Haray, ta en sendu haa hewtoyen ka Nulaaɗo, sifanoɗen Nulaaɗo, ndaaren ko honɗum Nulaaɗo yamirta en. Si ko sendugol, kaa ko moccuɗo on jeyi. "فقدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم." Ɓe yehi haa ɓe hewtoyi ka Nulaaɗo, fa dhakaru lahu dhalika, ɓe sifanii Nulaaɗo, ɓe jantanii Nulaaɗo no feƴƴiri non. Men yehi haa e ndee saare ɗoo, men ɗaɓɓi yo ɓe wernu men, ɓe wernaali men. On tuma ɓay yaare fiɗii lanɗo maɓɓe on, ɓe ari ɓe jokkiti men, ɓe werni men. Ɓay ɓe wernii men, tawi ɓe ɗaɓɓii lekki haa ɓe ronki, ɓe goɗɗo e amen moccani mo, ɓutti, men haldidi njoddi, haray ko njoddi ndin ni, jooni non ɓee ɗoo inii ko yo men senndu mi min ni, haa mi ara men sifano ma, ndaaren fiyaake ko honno gerdirten. Ɓe sifanii ɗun ɗon Nulaaɗo. Fa qaala, Nulaaɗo jaabii. Jantee ɗoo ko Nulaaɗo jaabii. Wa ma yudrika annaha ruqya. Nulaaɗo maaki, e kaari, ene ko hombo anndin ma Faatiha? Faatiha ko ɲawnday ɗun. Ko hombo anndin ma? Jaka non, jaka non honɗun? Jaka hiɗa mari haqqille, hiɗa mari haqqille. Ko hombo anndin ma jaka Faatiha ko ɲawnday ɗun? Summa qaala, on tuma Nulaaɗo maaki, qad asabtum, haray on hawrondiri e sawaaba. C'est que golle ɗe waɗoyɗen ɗen, golle ɗe waɗoyɗon ɗen, haray ko honɗun? Ko sawaaba, on hawrondiri e sawaaba. Iqtasimu, sende. Ndaare ɗoo, Nulaaɗo maaki inni sende. Ko heɓoyi ton kon naa an tun jeyi. Sende. Wadribu li ma'akum sahma. Waɗanon lan min kadi geɓal e hoore ko senduɗon kon. Parce que ko min immini on. O yi'i, wadribu, piyanon, wadribu li, piyanon lan, ma'akum, wondude e mooɗon, sahman, geɓal. C'est que waɗanon lan min kadi on nun geɓal e hoore ko heɓi ton kon. On yi'i ɗoo, o hadis on ko ɗoo mo lanni. Qissa on ko ɗun faala en résumande. Ko honɗun ɓe ɲawndori ɗoo? Ɓay yaare nden fiɗi oya. Ko Qur'an. Ko Qur'an. Jooni non ɲawndoragol Alqur'aana hino selli ka sariya, hino dagii ka dagaaki, no dagii sabu Nulaaɗo jaɓii ko oo ɗoo moccani lan ɗon kon. Kono jentoɗen moƴƴa ko moccugol. Wonaa moƴƴingol talkuru, wonaa lootagol nasi. Ko moccugol, ko jannga haa ngasa, wutta, jannga haa ngasa, wutta. Ko ɗun ɗon sariya on newni. Amma lootagol Alqur'aanaare nden, winnda nde e alluwal lootoo, ɗun ɗon jannguɓe ɓen ɓurɓe ɗuuɗude ɓen fow newnaa. Maanaa ko newnaa. Fii honɗun? Ko honno teddinirtaa huunde winndaande lootoɗaa, rewa ka bawle ɗen ɗumannotoo ɗon fow? Ɗun ko teddingol Qur'aana non. O wayi. Haray, musiɓɓe julɓe, senndindiren ko wi'etee ruqiyya, bi maanaa moccugol, ɲawndoroo Qur'aana on e sunna on, e yahugol waɗoya sirku. Sirku on, sariya on noddaa. Moccitagol ko tabiti kon ka deftere e ka sunna, ɗun ɗon sariya on no newni. O yi'i ɗoo, oya ɲawndiri lanɗo on Suratul Fatiha. Ko message hombo kadi heɓeten nder gaa? Haray wondema no sellana goɗɗo so waɗii gollal lanndagol njoddi. Ko yimɓe men ɓen jaɓataa kon. Yimɓe men ɓen kamɓe, surtout no jannguɗo diina. Jannguɗo diina kañum ko ɓe anndi wondema haray kala ko o waɗata o duwaaka lanndaade njoddi. Oo ɗoo ko lanndiiɗo njoddi ni. O ari o sifanii kadi Nulaaɗo. Nulaaɗo maakaali ko fii honɗun jannganɗaa mo Suratul Fatiha, et puis o jonnuma dammi ɗin a jaɓuɗaa. E hoore ko fii Alla, Alqur'aanaare nden ko fii Alla nde jippori. Nulaaɗo confirmi, Nulaaɗo tigi maaki ittanee lan geɓal. Holli wondema ko ɓuri moƴƴude wonande e piiji ɗin ko waɗirgol fii Alla. Kono si tawii kadi wonii waɗoowo on kadi no hatonjini, no sellana mo lanndagol njoddi. Ɗoo non si o lanndike njoddi ta jamaa on ukkindir mas'alaaji ɗin. Lanndagol njoddi si goɗɗo no jannude ma Qur'aana, o lanndike ma njoddi. Naa ya innu wondema jooni Alqur'aanaare nden, jooni ko soodetee ɗun. Non, naa Alqur'aanaare nden o yeeyi ma, ko tan makko mo o ƴetti on fii egginangol ma ganndal makko ngal, tan on ko on tan ɗon kan kadi o yoɓin ma. Hare ella fus alaa e muuɗum. Hiɗen waawi non janngo e defte goo no winndii ton wondema haray si goɗɗo jannay o haanaa ƴetto njoddi. Voilà. Ko yen faamu wondema fewndo on tuma hari jannoowo laamu ngun no waɗani mo njoddi. Si laamu no waɗani goɗɗo njoddi, haanaa yo ƴettu kadi jawle ɗen e hoore taalibaaɓe ɓen laamu ngun no yoɓude mo. Kono non hiɗen anndi jamaanu men enen laamu ngun alaa e yoɓude. On yiile, si en ƴettii piide misal ka on ka meɗen. Ɓaawo ɗoo hari a limay yimɓe hunjiiɓe Qur'aana ka nder ca'e meɗen. Sabu hari honɗun? Ko ɗaynindiro jokka. Mi ƴetta ɓiɗɗo an on, mi jonna karamokoojo, min na janna lan. Mi addanta ɓiɗɗo an on ko ñaama, mi addanta peeji ɗin fow. Karamokoojo on kadi ƴetta paykun an kun, naɓa remina. Bimbi han kiikiiɗe no remude. Ko si woni haa o windana mo ka alluwal, ya, janngugol Alqur'aana on tun, bee paykun kun wona duuɓi 7, duuɓi 10 si jippina Qur'aana. Kono ɓay woni lekkolji sincaama, duɗe sincaama, markasji sincaama, tawi ko yoɓugol jannga. Hannde hiɗen waawi limude ko njelo hunjii Qur'aana ka meɗen? En waata. Awa piiji ɗin ko bee jaɓen réalité fewndiiɗo on. Tawi en eɓɓindir jamanuuji feƴƴunooɗi, tawa wondema hari jannoowo no mari ngesa, no mari taalibaaɓe makko ɓen remanay mo, waɗay piiji ɗin fow, hari on tuma o lanndotaako njoddi. E oo jamaanu mo fewndiɗen ɗoo, karamokoojo on alaa njoddi, o alaa ngesa, o alaa piiji ɗin fow. Ko honno kanko e ɓeynguure makko nden ɓe wuurirta? Haray ko ɗum waɗi hannde inne wondema aduna on no fewndori nii, haray piiji goo no woodi ko bee jawle jilla e muɗum si ko fii en, si ko en heɓu inne wondema nendi laaɓundi. Haray en hi'i ɗoo, oo ɗoo o lanndike njoddi fii ko o mocci kon. Jooni non haray kono ko ɗum faalaɗen ɗum annaade kadi. Ko ɓuri moƴƴude, moccoowo naa yo goɗɗo waɗu mecce muɗum moccugol. Faamen moƴƴa. Ko ɓuri moƴƴude ka sariya, moccoowo ko yo jokku golle goo. Si goɗɗo non noddi mo yo moccu, o mocca. O mocca. So taminte goɗɗum maa o tamintaake e goɗɗum, ɗum ɗon haray ko masala goo. Kono yo goɗɗo waɗu golle muɗum no habbi uddita, sifa ko wonɗen heyde Konaakiri ni. Haray hiɓe waɗi plaque je ka laawi, haray menen meɗen udditi ɗoo ka moccete maa ko nandi e muɗum, si waɗi ɗon piiji. Haray ɗin ɗon piiji fow, haray Lislaamu on no iññini, Lislaamu on no añi. Goɗɗo o duwaaka habbagol, innugol wondema ko moccugol wonata golle makko. Kono non no sellana goɗɗo moccugol, wano ko inneten kon hoore kuɗol, haray ko wi'eten kon hoore kuɗol, oo ɗoo ko hoore kuɗol, o lanndi, haray mbuɗɗi no laaɓani mo poy, parce que en yi'ii wondema no qissa on feƴƴiri non. Kono non sarti moccugol ngol yo dago, ko yo taw go'o, hara no o moccirta non himo teddini sariyaaji winndaaɗi ɗin ka diina. Bi maana hara debbo, si tawii ko debbo mocceteeɗo on, ko yo taw hara himo wondi e mahrama makko, seke mo waawataa mo jombude. Debbo tun e goɗɗo yo weddudu, ɓe oyna mo moccude mo, ɗum sellaa ka sariya. Ɗiɗi, ko yo taw hara moccoowo on ko o woni e moccirde ko ko sariya on newni yo moccire. Hara naa affaire jinna, maa affaire korokaraare, mbileyaagal, maa lootagol naseele, maa sifa ɗin ɗon piiji. Hara ɗin ɗon kañum kadi haanaa. Tati, ko yo taw kadi moccoowo on, hara himo anndiraa jogitagol diina kan. Goɗɗo mo juulataa, mo janngataa, mo hi'etaake ka moƴƴi ɗon, o uddita nokkuure, o ina ko mi moccoowo. On ɗon honɗun? O janfoto woni ɗuma on. Parce que fii a moccu, ko yo taw kadi haray ɗa respecti innen principe ji diina kan. Haray ɗum ɗo en, haray no ko hors sujet tun yawɗen fii ɓangingol ko sariya on wi'i kon fii moccugol. Ɗo non en inni wondema Alqur'aanaare nden no ñawndoree fii mbile, no ñawndoree fii gite, ko innetee kon al-ayn, no ñawndoree fii jinna, e ko nandi e ɗin piiji. Jooni non haray ko ɗum mi faala annditino jamaa on. Ɗo min mi yewtoto, min mi wowlay woni fii ñaawoore nden. Kono est-ce que min ɗo, sa addi ɗo jooni nawnuɗo, bi maana nawnuɗo inne wondema jinna maa ko nandi e muɗum, ay ni min yo mi moccu mo. No waawi wono hara min mi janngi piiji ɗin, kono hara mi waawataa. Seke hinaa fii hiɗen janngude ɗo fii moccugol holli wondema jannguɗo wo no waawi moccude. La, no woodi kadi yimɓe ɗuma jannguɓe ngal ganndal ɗo fii ko wi'etee honno moccirtee maa honno ɗuma, ko wi'eten haray hino woodi aayeeje ɗe janngataa maa no ɗuma, kono no hatonjini kadi honɗun kulol Alla, no hatonjini kadi cuucal. No hatonjini cuucal, hiɗen mari hannde jannguɓe buy ɓe jaɓataa moccude, parce que ɓe alanaa cuucal mum. Parce que ɗumannagol kadi, moccugol ngol kadi no hatonjini e cuucal. Haray en hi'i ɗo Ceernoojo on addani en hadis qissa on kon no feƴƴiri. Ndaaren non Ceernoojo, jooni ɗen hiltaade ka Ceernoojo winnduɗo deftere nden on, Ibnul Qayyim, ko ɓe maaki kon. Ɓe maaki, "وقد أثر هذا الدواء في هذا الداء." ɓe maaki wondema janngugol oya Qur'aana on ɲawndira o lanɗo ɗoo, kii lekki ɗoo battini e hoore ndee nawnaare nde o lanɗo ɗoo joginoo muuseendi ndin. Wa azalahu, itti muuseendi ndin, hatta ka an lam yakun, a wi'ay ma muuseendi ndin hari woodaaka. Wa huwa ashalu dawa'in, Alqur'aanaare nden ko lekki ɓurki hoyde, wa aysaruhu, ɓurki newaade. Walaw ahsana al abdu, si jiyaangel ngel moƴƴini, attadawiya, ɲawndorgol, bil fatiha, fatiha, la ra'a, o hi'ay, pellet o hi'ay, laha, ɲawndorgol fatiha ngol, ta'thiran ajiba, batte hawniiɗo, fi shifa'i, e ɲawndagol. Ko ɗun ngol bindol ɗoo ngol firi. Ɗoo ceernoojo on faala en wattude e feere. Daiman tawi en hejjutu nde deftere ɗoo, ko oya lanndii ɗoo wona e ɲawndeede, kono banni o lanndino, enen kadi en heɓii laawol ka rewen fii ɲawndagol. Ceernoojo on inni, wono hiirɗen nii oo ɗoo o ɲawndiri lanɗo on Suratul Fatiha, haa nawnaare nden wa'i wa si tawi wonii nde woodanooka. O inni Qur'aana ko lekki ɓurki hoyde, ɓurki neweede. O inni kadi ko onon yo yimɓe, ko onon yo jiyaaɓe. Kala waawuɗo ɲawndorgol Suratul Fatiha, kala tiindiiɗo ɲawndoragol Suratul Fatiha, o yi'ay huunde hawniinde e ko wi'etee ɲawndiigu kon. Bi maana o yi'ay piiji hawniiɗi. Kono tan hejjutu. Fii wota en ɗumanno. No gasa goɗɗo inna en ɗoo, jooni min, mi janngi Suratul Fatiha ɗoo ɓuttaali, ɓuttaali. Ceernoojo on janno en yeeso. Wonde naa lekki kin jogii ella, ko jogii wonɗo e ɲawndaade on. Piide misal, ɗen mari lekkele buy yeeteeɗe ɗoo ka pharmacie. Ɓe na reeduujo ɗettataa ɗe, paykun ɗettataa ɗe. E sifo, e jogiiɗo diabète ɗettataa ɗe. Enen hiɗen waawi no lekki kin ki moƴƴa, no. Lekki kin no moƴƴi ko mo lekki kin woni e ɲawndude kin jogii ella. En janngoyay ka deftere ɗoo, ceernoojo on yeetoyto en, Qur'aana kaɲun kadi ɲawnday, du'aa'u ɲawnday, ɗun ɗoo ɲawnday, kono wonde hatta ɲawnda, ko sabu wonaaɗo e ɲawndeede on no jogii ɗii ellaaji ɗoo. En janngoyay ɗin ellaaji. Wonde kaɲun kadi, haray hiɗa toroo Alla, hiɗa ɲawndoroo Qur'aana, ronkaa hi'ude batte muuɗun, sabu ka nokkuure ka wonɗaa e ɲawndaade ɗon, woni jogii ella. Wonde ko nokkuure nden jogii ella, wonde ko saa'i mo wonɗaa ɲawndaade on jogii ella, wonde ko an wonɗo e ɲawndaade on jogii ella. Ɗun ɗoo fow en janngoyay ka deftere, fii en anndu ellaaji ɗin ko honto ɗi woni, fii en waawu anndugol ko fii honɗun lan toraade alaa e jaabaade, mi alaa hi'ude, ko fii honɗun mi ɲawndorike Qur'aana ɲawndaali lan, ko fii honɗun hilan jogii sonja, ko fii honɗun hilan mari innen, wondema ɓitteende ka ɓernde, mi wirdike, maa mi janngi Qur'aana, maa mi janngi Hisnul Muslim, alaa lan chanjude. En janngoyay ɗun ɗoo fow ka deftere, ko deftere yeɗɗunde fii ɲawndugol goɗɗo, sabu ceernoojo on ɗoo, ɓay oya arii lanndike mo, o gollitirno piiji buy, ganndal makko ngal buy fii yaltinangol oo ɗoo lekkele ɗen. En janngoyay ellaaji waɗayɗi ɗin, tawata hay si a ƴettii lekki kin, ki ronke ɲawndaade, kono naa lekki kin jogii ella, ko an wonɗo e ɲawndoraade ki on jogii ella. A ndaaray si jamaa on faami idée on, kono darsuuji aroyayɗi ɗin sifante on. Ɗoo ceernoojo on janngani en inni wondema lekki ɗimmi ki o jonnata oya kin, ko ko wi'etee ko ɲawndoragol Qur'aana, tiindagol Alqur'aana, nde hoɓɓitay nawnaaje ɗe hiitere waawataa hiide e nawnaaje ɓanndu. Ceernoojo on inni wondema no hiirɗon nii Faatiha ɲawndii oo lanɗo ɗoo, aree min kadi mi yeetoo on expérience mo mi jogii fii ɲawndoragol Suratul Faatiha. Jentoɗen ceernoojo on. Ibnul Qayyim. Ɓee ɗoo ɓe maaki wallifiiɓe a deftere nden, "Wa makathtu bi Makkata," mi waɗii Makka, "muddatan," dumunne. Mi waɗii saa'i juutuɗo, tan juutuɗo Makka, "ya'tarini adwa'an," nawnaaje buy tawi no heɓude lan. "Wala ajidu tabiban," hari mi alaa heɓude ɲawndoowo, mi alaa heɓude doktorjo. "Wala dawa'an," mi alaa heɓo lekki. Ceernoojo wallifii ɗon nde deftere ɗoo tigiri, Ibnul Qayyim, o inni wondema min kadi ɓay mi janngi o qissa ɗoo, mi hoɗuno Makka dumunne. Mi yahuno mi voyage Makka, sabu en ni ceernoojo on ko Damas mo wonno, Dimashq. O inni wondema mi yahuno Makka e dumunne, e saa'i, e tan. Nawnaaje hari no heɓammi e on saa'i mo mi hoɗi Makka ɗon. "Wala ajidu tabiban," ha, mi jinda mi ɗaɓɓa ɲawndoowo, ha mi alaa heɓude ɲawndoowo, wala dawa'an, mi alaa heɓude lekki. On, o nawna tawa o alaa doktorjo ɲawndoowo mo, o alaa lekki. Hari o ceernoojo ɗo ko honɗun o ɲawndorto? Ɗum a jantoɗen mo. O inni, "Fa kuntu u'aliju nafsi." Mi laatino miɗo ɲawndira wonki an kin bil Fatihati, Suratul Fatiha. Ceernoojo on ɗo tigiri wallifiiɗo nde deftere ɗon. O inni a wonde ma no mi hoɗuno Makka e tan, kono hari si mi nawni ko Fatiha mi ɲawndorte. Ceernoojo on non inni, "Fa ara laha ta'thiran ajiba." Mi yi'i batte hawniiɗe e ɲawndoragol Suratul Fatiha. Sikke mi, ko si muusii lan, mi janngay tun, innen wondema ɲawndanmi. Si ɓernde an nden no innen no jiiɓii, mi janngay tun Fatiha, nde ɲawndoo. Si tawii wonii lan ronki, mi janngay tun Suratul Fatiha, ɗuma no. Si mi wonaa tranquille, si lan perturbé, si lan innen ɗuma wondema traumatisé, ɗun ɗon fop hari mi janngay tun Fatiha, Fatiha on itta. Fa kuntu asifu dhalika, hari lan sifanoo kadi janngugol Fatiha ngol, liman yashtaki alaman, kala arɗo wulliti e muuseendi. Ceernoojo on inni kadi yeru ko mi woni Makka kon kadi. Kala arɗo inni mi ɗoo no muusanmi, ceernoojo inna yahu jannga Fatiha. Ɓernde am ɓutta, yahu jannga Fatiha. Mi alaa faamondirde e mo mi wondi on, yahu jannga Fatiha. Mi alaa e faamondirde e ɓeynguure an nden, e maa ɗun ɓiɓɓe an ɓen, maa ɗun e musidal an ngal, yahu jannga Fatiha. Mi alaa e faamondirde ka mi gollata ɗon, yahu jannga Fatiha. Piiji ɗin fow ceernoojo on inni hari arɗo sifanii mo ko muusata mo woo, o inna yahu jannga Fatiha. Wa kana kathirun minhum, buy e ɓen ɗon kadi araynooɓe wullitoo e an hino faalaa lekki minna ɓe janngol Fatiha, yabra'u sari'an, ɓe ndikkayno kisan. Iɗo ceernoojo on sifii ko Fatiha ɲawndi mo kon, o sifii kadi ɓe o tindini ɓen fow fii Fatiha, ɓen arayno yeytitoo mo wondema haray ɲawndii ɓe. O wi'i ceernoojo on ɗoo, o addanii en Fatiha mo ɲawndi e jamaanu Nulaaɗo, o inni kanko tigiri o eseyi Fatiha ɲawndii mo, Qur'aana ɲawndii mo, o inni kadi o tindinii woɓɓe lekki janngugol Qur'aana, Qur'aana on kaɲun kadi ɲawndii ɓe. Jooni non ndaaren ceernoojo on, fii en faamu mo. O inni, "Walakin kono, haa huna amrun, haray fiyaake goo no ɗoo, yanbaghi, no haanani, attafattunu lahu, faamugol huunde nden." O inni wo kono, e hoore ko Qur'aana ɲawndata kon, ɲawndimmi, mi tindini ɲawndi, aree kadi mi yeetoo on huunde wootere nde haanɗon faamude. Wa huwa, ko woni nden huunde ɗon ko honɗun on fiyaake ɗon? Annal azkaara, wirduuji ɗin, pellet wirduuji ɗin, wal aayaati, e aayeeje ɗen, wal ad'iyata, e du'aa'uuji ɗin, allati, ɗin, yustashfa biha, ɗe no ɗaɓɓiree lekki, wa yurqa biha, ɗe no mocciree, maa moccitorɗe, hiya fi nafsiha, kanje tigiri, nafi'atun, ko ɗe nafayɗe, shafiyatun, ko ɗe ndikkinayɗe. Ko woni ceernoojo on faalaa en yeetaade ɗoo? Ko wondema huunde wootere ɗon duwaa faamude. Kala ka innaɗaa sa wirdike ɗun ɗoo, maa sa janngii ɗun ɗoo, maa sa torike ɗun ɗoo, ɲawnday, ɲawnday, kaɲun tigiri ɲawnday. Kono o inni, walakin kono, tastad'i qabulal mahal. Kono ko bee kadi tawata hara nokkuure nden no jaɓi. Ko ɗun woni ɗun ɗoo. Sike wonde ko wonɗaa e ɲawndoraade kon, no ɲawnda. Kono wonde ko an jogii ella on, ko yo taw kadi woni ko janngetee kon ɗa janngude, an kadi tigiri hara ɗa yaadi hiɗa innen wondema hiɗa jaɓi, maa nokkuure maa nden, maa sifaaji maa ɗin hara no jaɓi lekki kin. Innen, wano innirten ni kili lekki ɗoo jogiiɗo jabet ɗettataaki, en anndi lekki kin kanko so ɗettii ki, ki lorray mo. Kono naa lekki kin boni, ko kanko jogii ella. Ella mo o jogii on fii yo ki ɲawndu ko bee tawata hara o jogaaki ella. Ko ɗun ceernoojo on woni e inno. Alqur'aana kadi si ɲawndete hi'a effet muɗum ko taw an kadi hara ko après jaɓugol lekki kin a jogaaki ellaaji. Wa quwwati himmatil fa'il wa ta'thiri. Haray kadi e jogagol doole himme waɗuɗo on e battingol waɗuɗo on. Ko taw kadi wonɗo e waɗde on kadi hara e ɓandu makko ndun e noone no o wuuriri non e telen Madiina kan, hara hino mari doole jaɓugol lekki kin. فمتى تخلف الشفاء, tuma kala nde ndikkugol ngol ronki laataade, كان لضعف تأثير الفاعل, haray ella on ko lo'ugol waɗuɗo on, wonaa lekkeele ɗettaaɗe ɗen, wonaa Qur'aana on jogii ella, ko an wonɗo e ɗettude on jogii ella. Ceernoojo sifanoyto en ellaaji honɗi waɗata haa tawata si a ñawndirike Alqur'aana maa a ñawndirike ɗuma, ronka na ndikkude. Haray ella on hinaa ka Alqur'aana, ko an jogii ellaaji ɗin, enen en janngoy ɗin ellaaji non. أو لعدم قبول المنفعل, maa o maana ko waaseede jaɓugol honɗun, jaɓugol ko waɗaa kon, bi maana nokkuure ka waɗuɗaa ɗon, imma nokkuure ka waɗɗaa ɗon, e saa'i ka waɗɗaa ɗon, maa an waɗuɗo on, hara hiɗa mari ella. أو لمانع قوي فيه يمنع, haray maa ɗun, hara ko inne wondema huunde haɗaynde, tiiɗunde, no haɗa أن ينجع, nde battinta, maa nde ndikkinta, maa nde jonnata doole فيه الدواء, inne wondema lekki kin. Piiji goo no woodi tiiɗuɗi haɗayɗi laatagol, أن ينجع, laatagol, ñawndugol, laatagol lekki kin yo battin e ko ñawndorɗaa kon. كما يكون ذلك في الأدوية والأدواء الحسية, wano no woniri non e ɗii piiji jantaaɗi ɗoo, wano no hiirten ni ɗee lekkeele e ɗee nawnaaje ko wi'eten ɓannduyankeeje. Ko ɗun sabu sa inni الأدوية ko lekkeele, الأدواء ko nawnaaje, ko jam'u داء. أدوية ko jam'u دواء. A innay دواء lekki, innoya jam'u makko on أدوية lekkeele. Ɗimmo on non أدواء ko jam'u داء, a innay داء nawnaare, jam'u makko on inna أدواء nawnaaje. Ceernoojo on inni wano hiirte ni lekkeele e nawnaaje nangayɗe ɓanndu goo, lekkeele ɗen ko hatta ñawnda nawnaare nde on tigi nawni nden, hara ko on tigi jogii ella. Imma jogoɗaa ella ka inne wondema jogagol diabète maa ko nandi e ɗin non piiji, sifa ɗin non piiji. فإن عدم تأثيرها, haray anngal battingol majji, قد يكون لعدم قبول الطبيعة لذلك الدواء. Sabu anngal jaɓugol innen wondema on tigi lekki kin, hara himo mari ella fii jaɓugol lekki kin. وقد يكون لمانع قوي, no waawi kadi wonde hara ko huunde haɗaynde marnde doole, يمنع من اقتضاء أثره, haɗaynde ñiiɓugol batte lekki kin. فإن الطبيعة إذا أخذت الدواء بقبول التام كان انتفاع البدن بها بحسب ذلك القبول. O inni wondema huunde nden si tawi lekki kin, si tawi tun woni jaɓiri no timmiri. Ɓanndu ndun kadi tawi kono ɓanndu ndun fewndori wo lekki kin battinirta. No woodi aayeeje goo sa janngi ɗe, ɗe battina seeɗa, c'est que kono iimaanu maa on ɗumannori wo, kono ñiiɓirɗaa ka diina wo, ko faalayno kono ñiiɓirɗaa ka diina wo, e lekkeele ɗen battinirta. وكذلك القلب إذا أخذ الرقى والتعاويذ بقبول التام. Ko non woniri ɓernde nden kadi, jaɓugol moccugol ngol, maa jaɓugol moolorgol ngol, ko bee tawata kadi jaabagol moolorgol ngol, maa ɗuma ko ɓernde nden jokki. Piide misal, si lan moccitaade, hara lan sikkitii ka ɓernde, ñawndataa. Si lan waalaade, fii si lan janngude suratul inna fuɗɗorde Baqara, maa timmorde Baqara, maa Ayatal Kursi, maa Falaki e Naasi e Ikhlaas, mi wuttitoo. Hara lan sikkitii ene ɗum jaaboto ka jaabotaako, jaabotaako. Ko ɗum Ceernoojo woni. Nde ɗa ƴetta lekki kin kadi ko taw ɓernde nden hara on ɗum no fiɓi ko jaabotoo ɗum. Si ñawnda. Ko ɗum o woni en e yeetaade ɗoo. وكان للراقي نفس فعالة وهمة مؤثرة في إزالة الداء. Haray moccuɗo on ko taw kadi haray mo mari wonki e himme battinoowo fii ittugol nawnaare nden. Haray Ceernoojo on ɗoo ko woni en e ɗuma yeetaade, sabu haray ko darnde wonɗen e ɗaɓɓude ɗoo. Haray ka résumugol, ka raɓɓinɗingol, ko faala en yeetaade ɗi bindi sakkitori ɗoo, ko yeetagol en wondema Alqur'aanaare nden ko nde ñawndayde. Kono en janngoyay condition ji mo nde ñawndata on fii yo nde ñawnde no waɗanaa condition ji. Darsuuji men arayɗi ɗin, en sifoto ko honde to, ko fii honɗum hiɗen jannga Qur'aana en alaa e waylaade. Ko fii honɗum lan janngude Alqur'aana lan wondi e ngañaneendi, lan wondi e konnaagu, lan wondi e haasidankaaku, lan wondi e gofindirde, lan wondi e ɗen nawnaaji ɗon fow, nde alaa lan e ñawndude. Ko fii honɗum si goɗɗum muusii lan ɗoo, hoore muusii lan ɗoo, maa ɗum hoore muusii ɓiɗɗo an, mi moccay, ronka mo ɓuttande. Ceernoojo on sifanoyta en wondema naa lekki kin jogii ella, ko wonɗo e waɗde lekki kin, maa wonaaɗo e waɗaneede lekki kin, maa saa'i ka wonaa e waɗeede ɗon, maa nokkuure ka wonaa e waɗeede ɗon. Ɗum ɗon ko darsuuji men aroyayɗi ɗin. No hitti moƴƴa non, en faamay ko honde tuma waɗeten du'aawu, e ko honno waɗirten du'aawu, e ko e conditionji waɗaaɗi fii yo du'aawu maa on jaabo. Haray ko ɗo wonɗen hattude, musiɓɓe julɓe, juuti seeɗa. Haray men weltanike on moƴƴa, janngo kadi en udditay fii du'aa'u on. Sabu lekki tataɓi ki ceernoojo on jantotoo kon ɗo kadi fii ñawndugol, ko ko wi'etee toragol Alla ngol. En janngay Alla ko no torortee, e ko honɗum woni condition innen wondema torotooɗo on, e ko honɗum woni condition sarti, e ɗuma ko toraa kon, e ko saa'i hombo haanuɗaa toraade, e ko honto haanuɗaa toraade. Ko darsu men aroowo on non, haray en hi'ay wondema piiji buy en janngay ɗo yo deftere nden lannude, en annday ko fii honɗum hiɗen janngude Qur'aana, hiɗen toraade Alla, haray piiji goo no woodi ɗi nennaade jaabagol ngol. En inni wondema eɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah yaafo o ceernoojo ɗo, yaafo kadi lanndiiɗo lanndal ngal haa nde deftere ɗo nde heɓi. Haray ko ɗo wonɗen e hattude, hannde ko jannguɗen ko Alqur'aan shifa. Alqur'aana ko lekki, nde ñawnday nawnaaje ɓanndu, nde ñawnday nawnaaje ruuhu. Ko innuɗen non wondema kadi ñawndagol ɓanndu ndun ñawndira Alqur'aana, haray hiɗen yamira, kono yawgol ka laptaan kadi hiɗen yamira, sabu Alqur'aana on no inni en lanndoyoɗen ko en anndaa kon e junngo annduɓe ɓen. Ñawndiigu ngun non ko doktorɓe ɓen janngi fii muɗum, hiɗen haani teddinde ko ɓe maakata kon. Si ɗon feƴƴii kañum kadi, e jannguɗen wondema hino sella moccugol, kono sellataa haɓɓugol talkuru, lootagol nasi, yawgol karamoko baatine, yawgol inne wondema waɗugol piiji sirku, ɗin ɗon piiji fow dagaaki. Haray non, amma moccugol ngol, maa moccitagol, haray ɗum ɗon sariya on no newni, si tawi woni no on tigi no ɗofti sariya on, conditionji ɗi sariya on wallini ɗin. Haray amma non innen wondema ko fii honɗum moccoowo ko nii o wa'irta maa ko nii o wa'irta, goɗɗo no waawi wonde jannguɗo, himo anndi ko moccetee, maa himo anndi no moccirtee, kono hara o moccataa. Sabu haray moccugol ngol kadi no ko bee on tigi heɓa expérience e muɗum fii on tigi waawu moccugol. Haray hiɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala kala mo Allah jarribori jogagol nawnaare sifa ɗee nawnaaje ɗe wolɗen ɗoo, affaire jinna, affaire mbilewu, affaire ɗuma gite, haray yo Allahu subhanahu wa ta'ala ittan mo, yo Allahu subhanahu wa ta'ala ittan mo nden nawnaare ɗon, wano no o ittiranno annabi Ayyuba nawnaare mun nden. Hiɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala ɓe heɓaali ɓen kadi sifa ɗin jarrabuyeeji ɗo, yo Allah subhanahu wa ta'ala woɗɗin ɓe, nawnuɓe ɓen, yo Allah subhanahu wa ta'ala ndikkin ɓe, mawɓe men kadi feƴƴinɓe ɓen, yo Allah subhanahu wa ta'ala yaafo ɓe, enen wuuruɓe ɓen, yo Allah subhanahu wa ta'ala juutin balɗe men ɗen hoore cellal, enen e ɓeynguureeji meɗen, wallito en, wallito julɓe ɓen fof ka ɓe hikkori, okkora en lanɗo moƴƴo, waawoowo hiɓɓindirde ɓiɓɓe Lagine fof waɗa huunde wootere. Yo Allah dandu en gere, yo Allah dandu en gere, kala faalanaaɗo en gere, yo Allahu subhanahu wa ta'ala dandu en bone makko. Hara hiɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala kala moƴƴere ka nde hikkori, yo Allahu subhanahu wa ta'ala pooɗu nde haa hewtina en nde, enen e ɓeynguureeji men ɗin e leyɗe men ɗen. Haray musiɓɓe julɓe, ko ɗo wonɗen e hattude, haray ɗen iriɗe hilan anndintina huunde wootere, yo jamaa on wattu e yila moƴƴa fii ko ko wi'etee moccugol. Haray en daginii ɗo moccugol ngol, kono haray nokkeeli buy no woodi ko affaire sirku wona e waɗeede. Allahu subhanahu wa ta'ala jippi en inni wondema nawnaare nde o jippini wo, haray lekki mayre no woodi. Kono lekki kin non waawataa wono e nder piiwun harmukun. Allah innataa wondema yen pottito harmuɗi ɗin, o ƴetta lekki kin kadi o waɗa e piiji harmuɗi ɗin. Allahu subhanahu wa ta'ala no sifiri hoore makko ko o ñeeño, ko o hakim. Haray ko honɗum woni ɗum ɗon? Allah kala ko o jippini huunde, anndu haray himo jippini lekki, lekki dagiiki waawuki ittude nde huunde ɗon. Haray ta en rewu e piiji sirku, ta en rewu e piiji ɗi Allah añi fii ñawndoragol. Allahu subhanahu wa ta'ala newnanaa en waɗugol sirku, piiji ɗin fof Allah inni son waɗi lan on tuubi, mi jaɓay, kono son sirkanii lan on maaydi e sirku, haray mi accantaa on. Allahu subhanahu wa ta'ala inni goɗɗo no maayda e bakkaatu, Allah yaafo ma. Kono si a maayete ko wi'etee sirku, Allah subhanahu wa ta'ala ini ɗon o accantaa ma. Haray hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah woɗɗindin en e shirkul akbar, sirku mawnuɗo on, kafidugol e Allah subhanahu wa ta'ala. Imma kafidaa mo e innen wondema ka zaat makko, ma kafidaa mo ka inɗe makko, ma kafidaa mo ka sifaaji makko. Haray ɗin ɗum fof ko en woɗɗito, ko ɗum waɗi neɗɗo on himo haani janngugol tawhiid, fii yo anndu ko honɗum Allah yiɗi, ko honɗum Allah añi, ko honɗum fewtinten e Allah, ko honɗum woni en fewtinta ka Allah. Haray lan hatta ɗo, musiɓɓe julɓe, en humpondiri kadi janngo e midi 30. Haray janngo kadi hiɗen mari darsu e midi 30, e 15h30, e 22h30. Haray ko min Mouhammad Alpha. Mi jarni on, onon wonɓe ka réseaux sociaux ɓen fof, mi weltanike on. Yo Allah subhanahu wa ta'ala ittan on anndeeji mooɗon, onon kadi. Yo Allah subhanahu wa ta'ala mooɓindiro en ni, kañum kadi ka aljannaaji, ittana en nde nawnaare ɗo, danda en nde, danda e ɓeynguureeji meɗen. Haray en ɓeydi humpondirde. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.